إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القرآن الكريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Wahai kaum muslimin, khatib mewasiatkan agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena takwa adalah satu-satunya jalan untuk mendapatkan kebahagiaan, kesuksesan, kemuliaan, keberuntungan di dunia dan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangkanya dan akan memberikan kepadanya jalan keluar dari seluruh permasalahannya. Wa qala ta'ala wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya, barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan menjadikan kemudahan dari seluruh urusannya. Wa qala ta'ala wa man yattaqillah yaj'al lahu وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosanya dan membesarkan ganjaran pahalanya. Itulah takwa. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kebahagiaan, keberuntungan, keselamatan di dunia dan di akhirat. Bertakwalah kepadanya sebenar-benar takwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Ahibatil muslimun, afanillah wa iyyakum. Kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Tema khutbah Jumat pada kesempatan kali ini adalah syahadatu an la ilaha illallah. Syahadat la ilaha illallah. Syahadat la ilaha illallah artinya adalah seorang muslim mengucapkan dengan lisannya
dengan memahami maknanya di dalam qalbu dan mengamalkan konsekuensi-konsekuensi bahwa ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala semata, tiada sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Itulah makna syahadat la ilaha illallah. Itulah makna orang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, mengucapkannya dengan lisan dan memahaminya dengan qalbunya, kemudian mengamalkan konsekuensi-konsekuensinya dengan anggota tubuhnya. Syahadat la ilaha illallah adalah afdalul hasanat, amal baik yang paling utama, yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Aminal hasanat la ilaha illallah?" Apakah termasuk amal baik, amal saleh, ucapan syahadat la ilaha illallah? Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hiya afdalul hasanat." Ucapan syahadat la ilaha illallah adalah seutama-utama amal saleh. Syahadat la ilaha illallah adalah afdalul zikir, zikir yang paling afdal yang diucapkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nabi-nabi dan rasul-rasul sebelumnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalul dzikri afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Seutama-utama yang aku ucapkan sebagai zikir dan juga nabi-nabi, rasul-rasul sebelumku adalah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Syahadat la ilaha illallah adalah penyebab diampuninya dosa-dosa seseorang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ibnu Adam, law balaghat dhunubuka 'anana as-sama' ghafartu lak wala ubali." Wahai anak Adam, kalau seandainya dosa-dosamu sampai ke langit dunia, aku akan mengampuni dosa-dosamu dan aku tidak peduli. Kenapa? Karena jika seseorang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, bersyahadat la ilaha illallah, tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosanya walau sebesar apapun dosa-dosanya. Lanjutan dari hadis tersebut, Ibnu Adam, wahai anak Adam, "Lau ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'an la ataituka biqurabiha maghfirah." Wahai anak Adam, jika engkau mendatangiku kelak di hari kiamat dalam keadaan membawa dosa sejagat raya, maka dalam keadaan engkau tidak mensyirikkan aku dengan sesuatu apapun, bersyahadat la ilaha illallah, maka niscaya aku akan datangi engkau dengan sejagat raya ampunan. Syahadat la ilaha illallah adalah syarat mutlak untuk mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syafaati li ahli al-kaba'ir min ummati." Sesungguhnya syafaatku adalah bagi pelaku dosa besar dari umatku. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang mengucapkan syahadat la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Syahadat la ilaha illallah adalah
penyelamat seseorang dari api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Man qala la ilaha illallah kharajat minan nar. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah, maka dia akan dikeluarkan dari api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Syahadat la ilaha illallah adalah penyelamat seseorang masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Man qala la ilaha illa yalqa Allahu 'abdun qala la ilaha illallah ghaira syakin illa dakhala al-jannah." Tidaklah seorang hamba bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mengucapkan la ilaha illallah, tidak ada keraguan di dalam hatinya sedikit pun, maka ia akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimanapun amalnya, dia akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man syahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullah wa rasuluhi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum min wal jannata haqqun wan nar haqqun adkhalahu Allahul jannata ala ma kana minal amal." Barang siapa yang bersyahadat la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah dan bersyahadat bahwa Nabi Isa alaihi salam adalah Abdullah dan Rasulnya dan hambanya yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan dari ruhnya, dan ucapan kun dari Allah Subhanahu wa taala, dan bersyahadat bahwa surga benar adanya, neraka benar adanya, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memasukkannya ke dalam surga apapun amalnya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la ta'ziman li sya'nih, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanih. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala 'abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ahibatil muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, in tattaqullah yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Wahai kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Niscaya takwa kepadanya akan mendatangkan keselamatan di dunia dan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya, jika kalian bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan memberikan petunjuk kepada kalian, membedakan antara yang hak dan yang batil, dan niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kalian. Wahai kaum muslimin, jika kita sudah mengetahui keutamaan syahadat la ilaha illallah, maka yakini baik-baik, keutamaan tersebut tidak akan didapatkan oleh seseorang meskipun dia mengucapkan syahadat la ilaha illallah 1000 kali, 1.000.000 kali. Tidak akan dia dapatkan keutamaan tersebut kalau seandainya dia tidak mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah. Kalau seandainya dia berdoa kepada orang yang sudah mati, kalau seandainya dia percaya kepada jimat, dukun, tukang sihir, kalau seandainya dia percaya kepada tukang ramal, kalau seandainya dia percaya kepada sesuatu yang mendatangkan kesialan, karena itu semua bertentangan dengan pengucapan syahadat la ilaha illallah. Orang yang bersyahadat la ilaha illallah hanya berdoa kepada Allah. Orang yang bersyahadat la ilaha illallah hanya meyakini bahwa tidak ada yang mengetahui hal gaib, ramalan akan datang, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bersyahadat la ilaha illallah tidak pernah menggunakan sebab-sebab,
yang diharamkan di dalam agama Islam. Orang yang bersyahadat la ilaha illallah tidak pernah riya, tidak pernah sum'ah, tidak pernah ujub bangga dengan diri sendiri, padahal semuanya adalah atas pemberian Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bersyahadat la ilaha illallah tidak menjadikan dunianya sebagai tuhannya. Orang yang bersyahadat la ilaha illallah tidak bersandar kecuali hanya kepada Allah, tidak bersandar dengan dokter, tidak bersandar dengan obat, tidak bersandar kepada orang pintar, tidak bersandar kepada sebab apapun, bersandar hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jibril alaihissalam adalah orang yang bersyahadat la ilaha illallah, dan syahadatnya bermanfaat di dunia dan di akhirat. Saat beliau mau dimasukkan ke dalam api, dibakar, dipanggang oleh Raja Namrud, maka datang Ibrahim alaihissalam. Saat ingin dipanggang, dibakar, maka datang Jibril alaihissalam menawarkan bantuan. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam berkata, amma ilaika fala wa amma minallahi fabala. Adapun aku minta pertolongan kepada engkau wahai Jibril, makhluk sama seperti aku tidak akan minta pertolongan kepada engkau. Orang yang bersyahadat la ilaha illallah tidak pernah minta tolong, bersandar, bertawakal kecuali hanya kepada Allah. Adapun aku minta tolong kepada Allah, dari Allah, untuk Allah, itu adalah kewajiban seorang yang bersyahadat la ilaha illallah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wardallahu 'anil khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'anil sahabati wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز أنجِ المستضعفين من المؤمنين في غزة وفي فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى ومن العمل بكتابك واتباع سنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك جنة الفردوس بغير حساب ولا عذاب ونيل الرضا بلا سخط أبدا ولذة النظر إلى وجهك الكريم والحشر مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.